Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali hadir untuk Anda channel tanaman obat herbal. Di channel ini kami selalu memberikan resep maupun tips bagaimana cara mengatasi berbagai keluhan kesehatan hanya dengan menggunakan bahan-bahan herbal. Apa kabar Anda pada hari ini? Saya harap hari ini Anda selalu sehat serta selalu dilimpahi rezeki yang berkah dan banyak. Dan untuk Anda yang baru saja bergabung bersama channel kami, saya minta dukungannya agar channel ini dapat terus berkembang. Caranya sangat mudah, hanya dengan menekan tombol subscribe serta tombol lonceng sampai terlihat seperti berdering. Dijamin Anda tidak akan ketinggalan video-video terbaru dari kami. Sahabat YouTube dimanapun Anda berada, di video kali ini saya ingin membagikan resep yang ini sudah dipakai secara turun-temurun oleh nenek moyang kita, yaitu bagaimana cara mengatasi flu dan batuk pada balita dengan menggunakan bahan-bahan herbal, yaitu bawang merah dan minyak kelapa. Pada saat anak kita, terutama yang masih balita, mengalami penyakit flu dan batuk, tentu saja kita akan kewalahan karena aktivitas mereka akan terganggu, lalu mereka jadi rewel dan susah beristirahat. Nah, jika Anda atau anak Anda terserang penyakit flu dan batuk, Anda tidak perlu khawatir. Anda cukup memanfaatkan bahan-bahan dapur yang bisa kita gunakan untuk mengobati penyakit flu dan batuk pada balita Anda. Bahan-bahan yang kita butuhkan adalah 2 siung bawang merah dan juga 2 sendok makan minyak kelapa. Caranya sangat mudah. Pertama-tama kupas bawang merah. Setelah dikupas, cuci bersih bawang merah ini di bawah air mengalir. Kemudian setelah itu tumbuk hingga halus. Lalu setelah halus, masukkan ke dalam 2 sendok makan minyak kelapa yang tadi sudah kita siapkan. Aduk-aduk hingga rata, kemudian oleskan ramuan ini pada dada, kemudian punggung dan leher balita Anda. Biarkan semalaman dan kemudian keesokan harinya Anda bisa membasuhnya, kemudian ulangi lagi saat balita Anda hendak beristirahat. Dan insya Allah jika Anda rutin menggunakan ramuan herbal ini, penyakit flu dan batuk yang diderita oleh balita Anda akan segera sembuh. Oke sahabat, sampai di sini dulu info yang dapat saya berikan untuk Anda. Semoga dengan info yang sederhana ini bisa memberikan manfaat yang luar biasa untuk kesehatan Anda dan juga keluarga Anda. Akhir kata saya ucapkan terima kasih atas segala perhatian dan juga dukungan Anda. Dan jangan lupa untuk selalu menantikan video-video terbaru dari kami. Sampai jumpa dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.